Shinto on Jaapani alkuperäinen usutraditsioon, mitä võiks ka pidada Jaapani loodususundiks. Sõna Shinto tähendab jumalate tee või ka kamide tee. Kami on jumalaid tähistav sõna. Shintol ei ole rajat. Kanoonilist pühakirja ei ole. See on loodususund. Tihedalt seotud põllutööde tsükliga, seotud jaapanlase identiteediga. Rituaalid on tähtsam kui teoloogia. Ametlik ideoloogia puudub, alles 20. sajandil tekis keisri Shinto, varem seda ei ole. Moraalireeglid puuduvad, nii nagu need on abrahamlikes religioonides, judaismis, kristluses, islamis. Sõna kami. Kami võib tähendada erinevaid asju. Loodusnähtus, pühad loodusnähtused. Ta võib tähendada konkreetseid jumalusi, rituaalseid tegevusi, täpselt samamoodi. Rituaale on väga palju, nendest ka natukene hiljem. Puhastumisrituaal on võib-olla üks kõige tähtsamaid. Toidu ohverdamine, tantsud, pidustused. Kamisid võib austada templis, pühamus, preestri juhendamisel, kannushi. Ma võib-olla hääldan valesti, ma ei ole jaapani keelt õppinud. Aga tavaline kamide austamine käib ikkagi kodus esivanemate altari juures. Siin on üks püha tekst, Kochiki, kus on juttu Jaapani loomisest. Panteon samuti, võrdlemisi hajus, hierarhiline, ta ei ole väga hierarhiline, ainult see, mis on keiserliku mütoloogiaga seotud. On pühad tekstid, Kochiki, Nihonshoki. Seal on küll öeldud jah, et kamisid on 800 must tuhandet, no jah. See on niivisi. Ja nad esindavad kogu loodust. Neid on siin ilmas, igal pool mujal, elusas, elutamaailmas, mägedes, taevakehades. Nad on esivanemad ja võib-olla ka elav inimene. Keiser on kami. Kami on ka kõik, mis on muljet avaldab. Shintol on kaks suurt tähendus välja. Ühelt poolt riigi ja keisriga seotud tõekspidamised, mütoloogiaga seotud rituaalid. Teiselt poolt kõik see, mis pühamus ja koduse altari juures tehakse. Surnud esivanematega seotud rituaalid, riisivaimudega rituaalid, aastaaegade vaheldumisega seotud. On olemas reeglitest üleastumised. Tsumi, rituaalne ebapuhtus, kegare. Aga see pole patt. Pattu mõistet, selline jumalate poolt antud seaduse rikkumine, sellist asja pole olemas. Vaid pigem, see ei ole ka moraalne eksimus, vaid see on füüsiline kokkupõrge rõvedusega, haigusega, verega, surmaga kokkupuutumine. See on rituaalne ebapuhtus. Nüüd tuleb puhastuda. Selleks, et puhastuda, tuleb sooritada vastavaid rituaale ja tuleb, aga ilisemal ajal tuli siiski pattu tähendus ka juurde, aga see tuli Hiinast
lainatud konfutsianismi ja budismi mõjul. Siin antud pildil on päikese jumalanna Amaterasu ja mütoloogiline tegelane Jimmu, keisri dünastia looja. Jimmu. Jaapani mütoloogia on väga vana ja võib-olla ta on põhiliselt kogutud teosesse Kojiki, mis koostati 712 aastal 712 meie aja järgi keiserliku perekonna tellimusel. See jutustab Jaapani saarestiku loomist Izanami ja Izanagi poolt. Need on vend ja õde ja samal ajal abikaasad. Seal jutustatakse kamide tekkimisest, päikese jumalanna Amaterasu sünnist. Amaterasust põlvneb nii keiserlik perekond kui ka laiemas mõttes kogu Jaapani rahvas. Amaterasu pojapoeg saadetakse maa peale ja selle pojapoja lapselapsest Jimmust saab esimene Jaapani keiser. Jaapani dünastia, nagu me teame, on praegu troonil. Kui oli võimalik vaadata viimaseid uudiseid, siis eelmisel nädalal Jaapani keiserliku perekond sõnaga Naruhito ja keisrinna külastasid Briti kuningakoda. Toimus riigivisiit. Nii, on teatud pühad sümbolid. Peegel, mõõk ja juveel, mida hoitakse templis ja mis oletatakse pärit, võistakse pärit olevat päikese jumalanna Amaterasult endalt. Kui Jaapanisse jõudis budism, ka jällegi millalgi 7-8. Sajandil, siis budistid tõlgendasid shintokamisid, hakkasid tõlgendama kui budistlike kaitsevaime. Nii et sõnaga mingisugust religiooni sõda ei olnud, vaid väga rahumeelne koos eksisteerimine kujunes ja nendele shintokamidele ehitati budistlike templite juurde veel koguni omaette austamiskohti. Teiselt poolt jällegi otsiti umbes 1000 aastat tagasi, kui Jaapani ajaloos oli nii nimetud Heiani ajastu, budadele ja bodhisattvatele ehk budistlikule tegelastele vastavaid kamisid. Hiliskeskajal, Kamakura ajast, olid koolkonnad, kohe erinevad sellised koolkonnad, kaks erinevad vaatenurki, mis oli niivisi, mis on budismi ja shinto segu. Siis koolkond Mäekuningas, mis on jällegi ühe teise budistliku koolkonna ja shinto segu. Nii et selliseid koolkondi on küll ja küll, kus shinto ja budism on kokku sulanud. 15. sajandil elas õpetaja Yoshida Kanetomo, kes ütles, et kamid on jumaliku põhiolemuse ja jällegi budad ja bodhisattvad selle muude aspektide, jumaliku põhiolemuse muude põhiaspektide väljendused. Uusajal liitus shinto või astus dialoogi Hiinas saabunud neokonfutsianismiga. Neokonfutsianismis kujunes, see muutus eriti populaarseks
Jaapani ülikonnas sai tema maailmavaade ja eetika hakkas just nimelt neokonfutsionistlikuks kujunema. Shintoismi on aina rohkem ja rohkem tõlgendatud konfutsionistlikus võtmes. On ka selliseid voole olnud, kus shintoismi on püütud võõramaistest mõjudest puhastada. Nimelt niisugune vool nagu Jaapani teadus, kus uuriti just kauge mineviku kirjutisi nagu Kojiki, et selgitada välja just nimelt jumalate ajastu, selle kõige vanema ajastu, jaapanlaste väärtushinnangud ja juured, ehk sel ajal, kui võõraid usundeid veel ei olnud saabunud. On palju erinevaid koolkondi. Küll on, nagu ma ennist ütlesin, kaks erinevat vaatenurki. Siis on mäekuningas. Siis on ka veel nii nimetatud varatai shinto, mida nimetakse ka Ise-templi. Ise-tempel on üks kõige rohkem austatud templeid Jaapanis, kus on mitu pühamuts. Väidetakse, et shinto on budismist suursugusem ja seal ei tunnistatud seisukohta, et kamid on budade kehastused. Nii, siis on siin veel mitmesuguseid, nagu näiteks heaolu saavutamine, niisugune koolkond, mis on küllaltki neokonfutsionistlik, mis on rajatud 17. sajandil. Nagu ma ennist nimetasin, väga jaapanlik ja puhast shintot nõudev kokugaku ehk Jaapani teadus, mis tekis 18. sajandil ja kus eriti vanu tekste uuriti. Nagu ennist öeldud, shinto on väga rituaalne. Ja võib-olla vaatleksime mõningaid väga lühidalt suuri rituaale. Suur toidu ohverdamise rituaal. Ma ei hakka jaapanikeelseid termineid välja ütlema, sest ma võin neid valesti hääldada. Nimelt suur toidu ohverdamise rituaal pärineb 7. sajandist. Võib-olla see on üks kolmest suurest, mida teostatakse uue keisri troonile asumisel. Siis on rituaal Gion Matsuri 9. sajandist pärit, mida täistatakse Kyotos, Kyoto linnas, samuti väga oluline püha linn ja Saka pühamu pidustuste ajal, kus kummardatakse ühte tähtsamat tervise kaitsmisega seotud pühakut. Harae, puhastusrituaal, eesmärgiks puhastuda igasugustest rüvedustest, mis on põhjustatud reeglite rikkumise poolt. Siis on niisugune rituaal nagu Hatsumode ehk uusaastal esimese templi külastamine. Imi, jällegi puhastusrituaal, et ebasoodsatest olukordadest hoiduda. Kagura rituaal, see on rituaalne muusika tantsude saatel, kultusdraamad, etendused, kus kirjeldatakse kamidega seotud sündmusi. Nii, siis on värske riisipidustus. Värske riis ehk selline
No, mitä siis on just parajasti lõigatud või kuidas see riisikuristamine käib, mina ei tea seda täpselt. Niiviisi. Värske riigi pidustused, mida viib jällegi ise pühamus septembrikuus läbi keiser ise. Kegare, jällegi puhastusrituaal. Kui inimene on kokku puutunud surma, vere ja sünnitamisega või ka vaimse saastumusega, mingisuguste ebameeldivate vaimsete nähtustega, siis jällegi on see puhastusrituaal. Misoogirituaal, jällegi puhastusrituaal, mille idee pärineb Kotšikist. Looja jumalus Itsanagi oli puhastanud end veega pärast surmaga kokku puutumist. Siis on Niinamesai. Niinamesai on jällegi riisi saagi pühitsemisega. Tänuks keiserlikus või tähendab rikkaliku saagi eest keiser ohverdab jumalatega riisi ja see on jumalatele riisi. Ohverdab jumalatele riisi. Erinevad mõisted. Norito. Norito on selline palve või erilised sõnad või vormelid, mida rituaalide ajal öeldakse ja mis on jumalate poole pöördumiseks. Tänutähe palverännak, Ogakere Mairi. Iga 60 aasta järel alates 17. sajandist eduajastul iga 60 aasta järel kuni 1830. aastani toimusid suured palverännakud ise templisse. Ja väga usklikud shintoistid teevad seda tänapäeval täpselt samuti. Mitmesuguseid rituaalseid esemeid. Siia oli küll vaja pilte, muidu ei oska neid ette kujuta. Ema, nii nagu eestikeelne sõna ema. Ja. Tegelikult see tähendab hobusepilt. Need on templites, on müügil puust tahvlikesed, mida siis võib ohverdada selleks, et mitte midagi liiga väärtuslikku ohverdada, puust tahvlikesed asendusohvriteks. Tegelikult see kõik oli selleks. Niiviisi kunagi kauges minevikus tuli pidulikul puhul hobust ohverdada selleks, et mitte hobuseid tappa. Gohei. Gohei on erilised puust kepikesed, valged paperiribad preestrite käes. See tähistab kami kohal viibimist rituaali ajal. Hamaia on noolekujuline ese, mis hävitab kurjust. Uusaasta pidudel pannakse see endale koju või kuidagi mingisugusele sisenemiskohta, et kurja eemale peletada. Hamaia. Või siis on veel mitmesuguseid amulette. Ja talismane ofuda amulett, mida kantakse, et oida ära, hobust tulee kahju, ebaõnne. O mamori, jällegi suure väega maagiline ese, mis peletab kurja eemale. Omikuchi, rituaal. Tuleviku ennustamine pühamus. See on niisugune tegevus, kus anumas on hästi palju igasuguseid puupulki, riideribaga. Mõnikord on tähendab märgid peal, mõnikord ei ole.
sealt võetakse huupi ja nüüd ühesõnaga siis viiakse preesteri juurde ja preester annab vastava paperilehe vastu, kus sa saad nüüd teada, mis siis nüüd tuleb. Nii et see on nüüd ennustamiseks. Shimenava. See on köis, mille külge on paperi ribad seotud, millega tähistatakse see pühitsetud ala, mille külge ka, või no, mida, kus on kami ennast ilmutanud. Amaterasu omi kami, päikese jumalanna. Hachiman, sõjajumal. Inari, riisikasvatuse kaitsejumal. Kaitsejumalanna õi. Amaterasu, lapse laps, Ninigi, kes saadetakse Jaapanit asustama. Hokuninushi, Nomikoto. See oli kultuurikangelane, kultuuritooja, kes tõi Jaapanisse tsivilisatsiooni eksise. Ehk siis õpetas tsiviliseeritud kombel elama. Õnne jumalannasid on 7. Shichifukufin. No siin on üks kujutis nendest, küll neid on ka teisi. Shittenno. Shittenno on 4 budistlikku taevast kuningat. Vaat see näitab, kuidas moodi budismi ja shinto onneks ole kokku põimunud sageli. Nii et samuti on võetud kamide hulka. Shintoistlik kamide hulka. Nüüd on ka inimestest, õpetlastest võivad saada kamid, keda austatakse. Tenjin, Heiani ajastu õpetlane, liigaudu 1000 aastat tagasi elas minut kui rohkemgi, kes pagendati asumisele ja pärast ja kelle surma järel tuli rida mitmesuguseid loodusõnnetusi ja arvatakse jah, et need tulid kõik Tenjini kättemaksuks ja et teda pagendati ja teda hakati jumalaks pidama. Nii et tema on õppimise ja teadustöö kaitsja. Tenjin. Nii. Ja kõige lõpuks vast niivisi väga huvitav on see, et no kamisid tekib ka tänapäeval juurde. Keegi pole neid kokku lugenud ja arvatakse palju neid on, võib-olla 8 miljonit on ja nii on arvatud kamide sekka näiteks tuberkuloosi patsillia vastaja Robert Koch või röntgeni kiirguse avastaja Konrad Wilhelm Röntgen ja aga teiselt poolt on ka paljude uude leiutiste kaitsekamisid. Aatomielektriaamade kaitsejumal ja arvutite kaitsejumal ja igasuguseid huvitavaid kamisid on olemas ja neid on ikka hästi palju. Ja tänapäevalgi tekib neid no kogu aeg juurde.